Bore da, a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth y bore yma. Um, dwi'n just trio edrych am yr hysbys. Sul gwaddiw, gwaddol. O, heddiw ydy Sul gwaddol. Um, ww, pan fyddwn yn ddiolch am ein sefydliad Cadelen ac yr holl staff a'r gwirfoddolwyr. A dwi'n dwi hapus iawn dros pawb oedd yn helpu ddoe ac i baratoi ar gyfer ddoe. Ac dwi'n siŵr mae Josie, byddai Josie yn deud yr un peth. Felly diolch yn fawr iawn i bawb am eich gwasanaeth ac help i baratoi ar gyfer yr ordinasiwn ddoe. Ym Buchedd Bangor, mae'r Buchedd Bangor yn y cefn ac wrth gwrs ar ôl y gwasanaeth Saesneg tua deuddeg bydd na dewch a rhannu. Felly os da chi ddim yn medru aros, dewch yn ôl os da chi'n medru ac um, bydd siawns i siarad efo Josie ar ôl ei offeryn cyntaf. Dwi ddim yn medru gweld y côr yn dŵad. Just poeni braidd. Dwi'n siŵr bydden nhw'n dŵad. Canaf am ffyddlondeb a chyfiawnder. I ti, o Dduw, y pwnciaf gerdd. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. A'th gadw di yng nghariad Crist. Canaf am ffyddlondeb a chyfiawnder i ti, O Dduw, y pynciaf gerdd. Gan gynnull i ddathlu'r cymun bendigaid er gogoniant i Dduw, ymbaratown gan gyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn Ioni ein Tad trugarog, wedi'n cynnal gan addfwynder Iesu, ein cyfaill, ac wrth weld ein bywydau o'r newydd yn llewyrch yr ysbryd bywiol. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a'r heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau, er mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom. Maddea i ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw a drugarhau wrthych, maddau i chwi, a'ch rhyddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn. Caniatâ i ni, o Dduw, erfynion arnat, yr ysbryd i feddwl ac i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn, fel y bo i ni, na allwn heb o ti wneud dim sydd dda, allu trwot ti fyw yn ôl dy ewyllys, trwy Iesu Grist, ein Gwaredwr. Amen. Darlleniad o lythyr Paul yr Apostol at y Rhufeiniaid. Garedigion, bydded eich cariad yn ddi-ragrith. Cysewch ddrygioni. Glynwch wrth ddaioni. Byddwch wresog yn eich serch at eich gilydd fel cymdeithas. Rhowch y blaen i'ch gilydd mewn parch. Yn ddi-orffwys eich ymroddiad, yn frwd eich ysbryd, gwasanaethwch sanct Duw. Llawenhewch mewn gobaith. Safwch yn gadarn dan othrymder. Daliwch ati i weddio. Cyfrannwch at reidiau'r saint, a byddwch barod eich lletygarwch. Bendithiwch y rhai sy'n eich erlid, bendithiwch heb felldithio byth. Llawenhewch gyda'r rhai sy'n llawenhew, llawenhau, ac wylwch gyda'r rhai sy'n wylo. Byddwch yn gytûn ymhlith eich gilydd. Gochelwch feddyliau mawreddog. Yn hytrach, rhoddiwch, rhodiwch gyda'r distadl. Peidiwch â'ch cyfrif eich hunain yn ddoeth. Peidiwch â thalu drwg am ddrwg i neb. Bydded eich amcanion yn anrhydeddus yng ngolwg pawb. Os yw'n bosibl, ac os yw'n dibynnu arnoch chwi, daliwch mewn heddwch â phawb. Peidiwch â mynnu dial, gyfeillion annwyl, ond rhowch ei gyfle I'r digofaint dwyfol, fel y mae'n ysgrifenedig, Myfi pia dial, myfi a dalaf yn ôl, medd y sanctaidd un. Yn hytrach, os bydd dy elynion yn newynu, rho fwyd iddynt. Os byddant yn sychedu, rho iddynt beth i'w yfed. Os gwnei hyn, byddi'n pentyrru marwor poeth ar eu pennau. Paid â goddef dy drechu gan ddrygioni. Trecha di ddrygioni a daioni. Clywch air bywyd i'n byd. Diolch. Gras a thangnefedd efo gyda chwi. Gwrandewch ar Efengyl Sanctaidd yn ôl Sant Luc. Bryd hynny, cododd Iesu ei lygaid ar ei ddisgyblion a dweud, Byddwch yn drugarog fel y mae eich tad yn drugarog. Peidiwch â barnu, a ni chewch eich barnu. Peidiwch â chondemnio, ac ni chewch eich condemnio. Maddeuwch, ac fe faddeuir i chwi. Rhowch, ac fe roir i chwi. Rhoir yn eich côl fesur da, wedi ei wasgu lawr a'i ysgwyd ynghyd nes gorlifo, oherwydd ar mesur yr rhowch y rhoir i chwi yn ôl. Adroddodd hefyd ddameg wrthynt, A fedr y dall arwain y dall? Onid syrthio i bydew a wna'r ddau? Nid yw disgybl yn well na'i athro, ond wedi ei lwyr gymhwyso bydd pob un fel ei athro. Pam yr wyt yn edrych ar y brycheuyn sydd yn llygad dy gyfaill, a thithau heb sylwi ar y trawst sydd yn dy lygad dy hun? Sut y gelli ddweud wrth dy gyfaill, Gyfaill, gad i mi dynnu allan y brycheuyn sydd yn dy lygad di, a thi dy hun heb weld y trawst sydd yn dy lygad di? Ragrithiwr, yn gyntaf, tyn y trawst allan o'th lygad dy hun. Ac yna, fe weli yn ddigon eglur i dynnu'r brycheuyn sydd yn llygad dy gyfaill. Dyma efengyl ein Gwaredwr. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Mewn gwirionedd, mae'r cyfan yn ymwneud â chariad, tydi? Pe bynnag ddan o'r Beibl rydyn ni'n ei ddarllen, pe bynnag mae Iesu'n ei wneud, yn y pen draw, mae'n ein dysgu ni am gariad. Nid cariad at eiddo, pŵer neu arian, ond sut i garu pobl. Dylai hynny fod yn hawdd. Meddyliwch pa mor hawdd yw hi i syrthio mewn cariad. Nid yw syrthio mewn cariad yn cymryd unrhyw ymdrech o gwbl. Gall ddigwydd mewn eiliad. Meddyliwch am y bobl efo pwy rydych chi'n cwrdd sy'n dod yn ffrindiau ar unwaith. Y rhai efo pwy dych chi'n rhannu eich cyfrinachau dwfnaf ac sy'n gwneud i chi chwerthin nes bod eich stumog yn brifo. Mae'r math hwnnw o gariad yn dod yn naturiol i lawr o bobl. Mae mor naturiol ag anadlu. Pe byddem ond yn cwrdd â phobl sydd fel ni, neu bobl oedd yn meddwl fel ni, byddai'r cariad yn peth hawdd. Ond wrth gwrs, nid yw'r byd fel hyn. Nid yw pobl i gyd yn meddwl yr un peth, neu isio yr un peth, neu hyd yn oed yn chael yr un gwerthoedd. A gall hyn achosi rhaniadau. Mae hyd yn oed Cristnogion yn ei chael hi'n anodd cytuno ac wedi penderfynu gwahanu i grwpiau eraill. Un amcangyfrif yw bod yna 45,000 o wahanol enwadau Cristnogol. Efallai nad yw cariad mor hawdd weithiau. Ni fwriadwyd erioed i fod felly. Creodd Duw ni ar gyfer cariad a chytgord, i fod mor agos at Dduw a chymdeithion yn cerdded gyda'i gilydd mewn gardd. Ond mae ein cariad wedi cymryd cam anghywir. Fe wnaethon ni syrthio i'r trap o garu pethau dros bobl, O isio pŵer a gogoniant i ni'n hunan, a dechreuodd ein gwahanu oddi wrth Dduw. Dros y canrifoedd, roedd Duw wedi ceisio dod â ni nôl. Dysgu, arwain, achub a cheryddu, ond heb lwyddiant. Mae'r peth hawdd hwn o garu ein gilydd a Duw mewn gwirionedd yn eithaf anodd. Felly, lluniodd Duw ei gynllun i'n dysgu sut i garu. A dyna Iesu. Yn ei fywyd a'i farwolaeth, da ni'n profi gwir gariad ar waith. Sut i garu y rhai sy'n wahanol i ni, y rhai sy'n herio ein credoau, a'n gwerthoedd, a hyd yn oed y rhai yr ydym yn eu casáu. Dangosodd Iesu i ni o berson i berson sut i garu'r rhai yr ydym yn eu cael yn anghariadus. Estynnodd at y rhai yr oedd cymdeithas wedi bwrw allan, y rhai a farnwyd yn anheilwng, yn aflan, neu'n syml yn ddibwys. Peidiwch â barnu, a ni chewch eich barnu. Peidiwch â chyndenio, a ni chewch eich cymdenio. Maddeuwch, a fe faddeuir i chwi, meddai Iesu yn ein darlleniad o'r Efengyl heddiw. Gorchmynion syml, ond mor anodd eu gwneud. Mor anodd fel bod hyd yn oed ei ddisgyblion oedd yn ei ddilyn o ddydd i ddydd wedi methu a'i amgyffred ar y dechrau. Nid yw cariad mor hawdd weithiau. Hyd yn oed pan aberthodd Iesu ei fywyd ei hun i ddangos cariad i ni, fe nath hynny ein dychryn. Fe ansefydlogodd Peilot, fe fygythiodd yr awdurdodau ac roedd cymaint o ofn ar y ddisgyblion nes iddynt guddio. Ond mae cariad yn bwerus. Oherwydd mae cariad yn creu ac yn dod â gobaith. Ac unwaith y dechreuodd bobl profi'r cariad hwnnw, Adnewyddwyd gobaith ac adferwyd fydd ffydd pobl yn Nuw. Fesul chydig wrth i'r apostolion cyntaf ledaenu'r neges o gariad yr oeddent wedi dysgu gan Iesu, dechreuodd pobl dychwelyd at Dduw. Nid oedd yn hawdd o hyd. Roedd pobl angen ei gilydd ar gyfer y genhadaeth newydd hon. Cafodd grwpiau eu ffurfio i adrodd straeon Iesu er mwyn atgoffa ei gilydd sut i garu fel Duw. Cryfhasant ffydd ei gilydd a ganwyd yr eglwys. O'r apostolion cyntaf hynny a dderbyniodd yr Ysbryd Glân yn y Pentecost, ac a ledodd neges yr Efengyl yn y dyddiau cynnar, i'r grwpiau cartref a phregethwyr teithiol, dechreuodd neges cariad Duw ledaenu. Mae pob un ohonom sy'n cael ei bedyddio yn gyfrifol am y dasg o adrodd stori cariad Duw. Ond ddoe, daeth Josie yn offeiriad yn eglwys Duw. Neilltuo ar gyfer y gwaith hwnnw ac i arwain eraill i'w wneud. Bydd angen iddi wir ddeall gwaith caru eraill. Bydd angen iddi garu'r rhai y mae'r byd yn dweud wrthym nad ydynt yn deilwng o gariad. Bydd angen iddi garu'r rhai sy'n hollol wahanol iddi. A'r mwyaf heriol oll yw y bydd angen iddi allu caru pan nad yw'n cael ei charu yn ôl. Yn hyn oll bydd angen iddi ddal yn gadarn yn ei ffydd yn Nuw, a fydd yn ei harwain a'i chryfhau. Yna, pan fydd hi'n gallu gwneud hyn i gyd, bydd angen iddi ddysgu eraill i wneud yr un peth. Bydd Josie, mae Josie wedi profi llawer o gariad yn ei bywyd yn barod. Mae hi wedi gwybod cariad cyfeillgarwch, Yn nhŷ San Steffan, cefnogaeth y pobl mae hi wedi cwrdd â nhw ar ei thaith i ordeinio, a'r gofal a roddwyd iddi gan y cynulleidfaoedd yn yr eglwys gadeiriol hon. Mae hi hefyd wedi profi rwyfaint o boen cariad trwy golli aelodau annwyl o'i theulu. Wrth iddi barhau fel curad, yn cwrdd â phobl wahanol a chael profiadau gwahanol, bydd adegau pan fydd cariad yn hawdd ac yn adegau pan fydd yn anodd dros ben. Nid yw hwn yn llwybr hawdd y mae Josie wedi cael ei galw ato. Ddoe, fe dywedodd hi ie i'r alwad honno, gyda ffydd yng ngrym cariad Duw i draws newid, ond hefyd yn gwybod y yna gost. Nid yw'r flwyddyn diwetha wedi bod mor hawdd ag y byddem wedi gobeithio i Josie. Mae hi wedi wynebu heriau a phenderfyniadau na fydd llawer o rhai eraill yn eu gwneud. Ond fy ngobaith yw y bydd hi wedi dysgu i bwyso ar Dduw. Dwi'n gobeithio, ar ôl iddi deimlo'n siomi gan bobl, bod ei ffydd yng nghariad di-derfyn Duw wedi tyfu, ac er gwaethaf yr holl anawsterau, ei bod wedi dal ei gafael ar obaith. Mae'r eglwys y fan lle mae pobl yn dysgu gwaith anodd cariad. Maen nhw'n dysgu caru Duw ac maen nhw'n dysgu caru eu cymydog, pwy bynnag yw hynny. Mae'r gwaith offeiriaid Duw yw arwain eraill i wybod y cariad hwnnw a rhannu'r un cariad trwy eu bywydau. i ddysgu am cariad ac arwain eraill i ddangos cariad at bobl eraill, fel y gwnaeth Iesu. Fy ngweddi dros Josie heddiw yw y bydd ei dwy flynedd nesaf o ddysgu yn cael ei chefnogi gan gariad pobl eraill, a phan ddaw adegau o boen, fel y gwnant mor aml, y bydd ei ffydd yng nghariad Duw yn rhoi'r nerth iddi barhau. Felly, i Josie, gobeithio bydd hi'n llawenhewch mewn gobaith. Byddwch yn amyneddgar mewn dioddefaint, dyfal barhau mewn gweddi, a bydd Duw gyda hi yn ei offeryn cyntaf yn y gwasanaeth nesaf, nes ei offeryn olaf. Diolch a fo i Dduw. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Dad, a greodd bopeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei Fab, Iesu Grist, a brynodd ddynol rhyw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei Ysbryd Glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddïwn ar Dduw. Dduw sanctaidd, gweddïwn drost yr eglwys a greuwyd er dy ogoniant. Gweddïwn drost ein hesgobion Andrew, ein archesgob, a David, esgob Enlli. Athos weinidogaeth fynyddiol Eglwys y Groes a'r gadeirlan hon. Estyn i ni dy iachadwriaeth a thegni yng nghyhoeddi dy newydd da. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddïwn drost ein cymunedau, y ganed o'th gariad. Gweddïwn dros bawb sy'n bywyd bwydau bregus a phryderus yn ein cymunedau ar hyn o bryd. Estyn i ni oll dy ysbryd bywiol a thaionus ffyrdd. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddïwn dros dy byd, a grëwyd gan dy gariad. Gweddïwn yn arbennig dros bobl dioddefus Wcrên, Gaza ac Israel. Gan erfyn am gyfiawnder a heddwch yn y gwledydd hynny. Estyn i ni dy dangnefedd a'th gymod gweddnewidiol. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddïwn dros dy holl bobl, wedi eu creu ar dy ddelw, Ac yn enwedig dros yr unig, y galarus a'r claf, ac o'n cymuned ni. Fe gofiwn Andrea Fogarty, Peter Lewis Offeiriad, Dimitro, Ifan, John McGovern, John Watkin Jones, Helen Lincoln, Bill Lovelock, Sue Edwards ac Ann Parry. Anadla anadl einioes arnynt, a dwg iddynt dy drugaredd a thras. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddïwn dros y rhai yr ydym yn eu caru, ond na gwelwn mwyach. Gweddïwn dros y rhai sydd wedi marw yn ddiweddar, yn eu plith, Susan Lloyd, Mair Williams. A thros y rhai y cedwir eu gŵyl goffa'r dyddiau hyn, yn eu plith, Anthony Crockett, Esgob, Trevor Evans, Offeiriad. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt o Dduw, a llywerched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Gan uno'n gweddïau a gweddïau Mair Mam Duw, Deiniol a'r holl saint, cyd-weddïwn, Dad trugarog, derbyn y gweddïau hyn er mwyn dy Fab, ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Deuwn i'r fangre hon a'r bara sy'n gynhaliaeth. Deuwn i'r fangre hon a'r gwin sy'n mwneiddio. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolch yn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, i diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog a byth fywiol Dduw, trwy Iesu Grist, ein Harglwydd. Gan mai ef yw ein hach offeiriad mawr, a'n rhyddhaodd o'n pechodau, a'n cyngynaeth yn offeiriadaeth frenhinol, yn dy wasanaethu di, ein Duw a'n Tad. Felly gyda lle'r angylion, a holl gwmpeini'r nef, gyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn eu hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti a gwir a'r bywiol Dduw, creor pob peth, roddwr bywyd. Lluniais ni a dy ddelo dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelo honno a syrthio'n brin o'th ogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rhannu ein bywyd ni. Fe'i hildiaist i farwolaeth, fel y câi'r byd ei achub, a'i atgyfodi oddiwrth y meirw, fel y bywyn ni fyw ynddo ef, ac yntau ynom ninnau. Sancteiddia a'th ysbryd y bara hwn a'r gwin hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein Iachawdwr Iesu Grist. Y nos y bradychwyd ef, cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torrodd, a'i rhoi i'w ddisgyblion gan ddweud, Cymerwch, bywtewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd, ar ôl swper, cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe'i roddodd iddynt, gan ddweud, Yfwch o hwn, bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o cyfamod newydd, a dywelltir drosoch a thros lawer er maddeuant pechodau. Gwnewch hyn, y bob tro y roddwch ef, er cof amdanaf. Cyhoedd yn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynnodd ef i ni o Dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y Fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deuwn â'r bara hwn a'r cwpan hwn i ti. Derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwya dy holl bobl. Adnewydda ni a phawb y gweddïwn trostynt, a'th ras, a'th fendith nefol, a derbyn ni yn y diwedd, gyda'th holl saint, y llawenydd di-derfyn hwnnw a addawyd i ni gan dy Fab, ein Harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, gydag ef, ynddo ef, yn un dod o'r Ysbryd Glân, eiddo ti, Dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawd yn ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia dy enw, deled dy deyrnas, Gwneled ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y meddeuon ninnau ein dyledwyr. Aeth gynna'ch arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti o'r denas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe'n cysegru a'th ysbryd yn un corff, fel na fyddwn wasgaredig mwyach, ond yn deulu ar dy lun, a'r acosadrwydd yn rhodd dy dangnefedd. Tangnefedd y bythol fyw, a fo gyda chwi bob amser. A'th gadw di yng nghariad Crist. Rhannwn arwydd o dangnefedd. Tangnefedd. Tangnefedd. Gras a thangnefedd efo gyda chwi. A'th gadw di yng nghariad Crist. Bydded i gariad Crist Iesu eich dwyn ato ei hun. Bydded i'w rhym eich cynnal yn ei wasanaeth, a'i orfoledd lenwi'ch calon. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith, ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Amen. Awn ymaith mewn tangnefedd. Yn enw Crist. Amen.